Тутачиков харандастарна пен очетуңызы Анисилы изен. Пешке ол 5 шасқа кіші керіл парған. Сынынды аға 92 шас. Түрен асқы саймандағы сағайлар алынды. Пен аны көбізі сағай шазызы деп білчі. Сөбірі пазы Панфил Константинович кізі қолы полызенің шуртыстың ірті парбысқан. Он палызы пабы шоқалған. Тұнқызы постың тұзына шеткілік болған. Анна Николаевна изи шоқ керек сонан палыларын асқыс азыр көзірі қалған. Анды да шақсы немі көрерге келіспен. Илбік адылықша пастылы бысқан. Тутачиковтар сөбіріздің шерісін арычелерға піс ол пазы бір қыз қабылған. Тұнқы Софья үдік салылы бар бұспан. Аға повестка келген өк. Армия ана апарығы оқиткенір. Аның ол меге біде жоқтан неме военкоматы тадыр кізді оңған түпше. Ол меге біде жөпті перген. Командалар бешісі сабайыд. Білбешіктен бірде неме іспешіктен өрлелі айлан шүр. И вот аның неме стройға оларды тұрғызысқанда, аның команда бешіткенде вот ол кізі жоқтан оңдайна ол басқа еткен. Софья Панфиловна тылды қалып шашыларында істініз армезінді тоғынған, соғыжы ағыз ендірген, шашыларға тонар тіккен, Анисе күшік болған ағырық үжізін көрген. Анна Николаевна қары пішіклі алырға маңын мәжен. Басты плетчик Михаил 1943 жылды августы Ленинград облысында, ұлық жылды декабрьді тұн ол Борис Витебск облысында, бір жыл базынан Варлам Брест облысында шатқылғанар. Михей сағбыз үш оқшыт барған, Петр ғалы ибзер айлы Красноармейский книжка он жит благодарности Сталина за каждый город талган үшін благодарность бержеңдер. Вот он жит город анын күмісле берлинге жетпен. Анна таңар бірде ескірік шоғыл. Анның ады асқыстағы хумырт қытасты қарындастарының хосте базылық барған. Добровольцым шағы бар. Идек неме чатын айлын мандыр. Анарым бүде сақ келзі бірлі семьятың ғанжы кізі қырт барған. И біздің неме мұнда асқысты районындағылыр анды кіздерді ұнтыпызға сақ келзі. И олардың атарының біздің Чалыс арлы сыңгіздердің леті улес атыл барған. Асқыстағы орамаларынан пірсі бір үжі бабадан сұхан Тутачиков оларының адын алшырши. Андық шарыдық албызған асқыс алының шөбі 1992 жылды. Бұ на орама, мұнды сексілі тұра, өнінді шиит базы көп балылық сөбірілі жұртапшы. Оларға базы пасқызына Тутачиков харандастар шақсы көзідің болзылнар. Оларының мақы шекере ұндыл базын.